tsawra ai nu hpunau ni e, nang mungkan ga hpe akyu jaw ai, mungkan ga hpe nhtoi jaw mayu ai, mungkan ga hpe e lam madun mayu yang, nambat langai Karai Kasang a mungdan hpe shawng tam, tengman dinghpring ai shawng lam shawng tam. Dai ngut ai hpang, nang kachyi mi lu ting, dai lu ai na a chyeju gaw, mungkan ga hpe akyu jaw ai rai nga. Dai majaw dai ni, 2025 ning Jubili shaning gaw, shaman chyeju laksan lu ai shaning re. Dai ning anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpyi la ra. Hpa majaw, dai ni anhte hpaji chye, hpa majaw mungkan ga hpe akyu n lu jaw hkraw ai? Hpa gumhpraw lu ai, ja gumhpraw grai sahte nna, masha langai hpe hpa majaw ngai n lu kru mat ta? Nye myit hta e ngai ja gumhpraw daram lu di, ngai matsan ngai hpe gumhpraw jaw na, ngai hpa majaw ngai myit hta e maji taw ta? Ngai hpaji daram chye gaw, hpa majaw masha hpe sharin nna, ngai kaw e chyeju n lu ta? Bai sawn tsun ru yu ga. Nang dai ram ya htu kaba wa, masha ni hpe hpa majaw n lu kru mat ta? Karum na chyeju nang kaw n lawm sa yang, nang gade ma byin, gade ma hpaji chye, gade ma sut su tim, karum na chyeju na salum gaw Karai Kasang chyeju n lawm wa yang, mungkan ga e na n lu karum. Dai majaw, dai ni anhte Jubili chying hta, anhte shaman chyeju hpyi la ai ten hta e, anhte Jubili chyinghka hpaw na re, myit mada lam chyinghka, ya, Saint Mary gaw hpaw da. Dai chyinghka lam gaw shang shagu, shang shagu, anhte Karai Kasang a chyeju, indulgensia ngu ai e mara dat ya chyeju hkam la lu. Dai mara dat ya chyeju hkam la lu sai kaw na gaw, Karai Kasang a matsan dum myit ngu hpe anhte lu la ai sa. Karai Kasang a matsan dum tsawra myit dai lu sai nga kaw na nang hpyi ai yawng lu ai. Dai majaw, nambat langai dai Jubili chyinghka gaw shang ai ten hta e, anhte myit masin ni hpe hkyen ra, myit masin chyinghka kaba hpe hpaw da ra, na myit masin hta e jasan seng da ra, na myit masin n jan jaseng ai sa, Jubili chyinghka gaw nang shani tup tup ma din htan ting n lu yawng, myit masin gaw e Jubili chyeju hkam la lu, myit masin gaw e shawng jasan gaw, na gaw da, n ju n dawng ai lam ni, masha hpe matai dawp mayu lam ni, mara n dat ya lu ni, manawn masham ai myit ni, na myit masin gaw shawng jasan gaw, dai ni hpe jasan kau ngut ai hpang, nang dai Jubili chyinghka gaw e shang nna, shaman chyeju hpe hpyi la. Shaman chyeju shang wa lui hkrat ai lam gaw shagrit shanem ai re. Shagrit shanem ai myit hte dai Jubili chyinghka gaw shang nna, Madu Yesu Karai Kasang gaw e sit shang, shaman chyeju hpyi la. Shaloi nang myit ra chyeju Karai Kasang jaw na re. Dai n re sha, nang gumrawng gumtawng ai hte myit hte dai Jubili chyinghka gaw shang, na myit masin hta e n hkru n kaja ai myit masin ni hte na myit kraw hta jahpring da, Jubili chyeju n lu. Dai majaw gaw, nambat langai Jubili chyeju lu mi yang, Karai Kasang a chyeju lu mi yang, dai myit masin hpe gaw, anhte shinggyim masha gaw, tinang hkum tinang grai shakut timung n lu ai. Kade shakut timung, ngai dai ni myit malai sa na, hpaw ni mara ndai n galaw sa na, ngu na dawdan na jau gaw mara sa raw ai. Raw ngut tinang chyinghka lam gaw le le hte bai dai hpe bai galaw. Anhte shinggyim masha gaw atsam n nga, Karai Kasang chyeju n lawm yang, kade myit malai timung Karai Kasang kaw sha akyu sha n hpyi yang gaw, anhte gaw dai anhte a yak hkak ai ru yak jam jau, anhte a myit masin hpe galai shai na grai jang, dai majaw gaw, akyu nan hpyi ra myit malai mayu yang, kaja galaw mayu yang, masha hpe tsawra mayu yang, masha hpe mara dat mayu yang, akyu nan hpyi ra. Akyu n hpyi de gaw, gara hku mung shinggyim masha ngai gaw, kaja magam bungli hpe n lu galaw. Maumwi langai mi nga, kalang mi hta e mare langai gaw e, manu mana masu ai masha langai mi nga, nau masu majaw shiga kadai n kam ya, n kam ya rai ngai, lani mi gaw, lana mi gaw, shi yi kaw na wa ai shaloi wa, yi wa, yi sa kaw na nta kaw wa lam gaw, sharaw manu mana kaba langai mi si taw nga, kaning rai si ren? Taw nga shi gaw hpai yu, hpai yu ting n dang, jan gaw grai du wa, chye hte maren sharaw ngu gaw grai yat wa ni rai wa, lawan man si ga lawan man si ya. Jan gaw du wa, shi hkrai hkrai rai ma, n dang majaw mare de wa nna sa marawn hkam ai. Mare masha ni du ngai yi sa lam gaw sharaw gaw ai kaba, jasi ngai mu ta lu, lawan man sa hpai la ga lu ngu, kadai n kam ya. Jan gaw du hte du wa, nsin gaw chyip rai wa nga, kadai mung n madat ya nga, shi gaw nau masu re nga, n kam ma nga, kadai n hkan ring gaw, shi mung n dang ring gaw, hpang jahtum gaw shi gaw myit htum de hkrap, hkrap rai sa gaw, mare masha nang ka ndai wa, kalang ba ndai hku n re, dai yawng hkrap ai nga, ma ma gaw rai sai. Chyawm e sa yu yang yu ga, ram grai masu jang, e law, ya sa malu jang, ngai ya kalang kalang masu sai lu, ngai dawdan sai lu, dang n kam nang hkan mu, kaja wa mu. Kaja wa shanhte mung, mare masha mung, shi mung hkrak re nga she, kaja wa shi hkan nang mat wa, kaja wa she shadaw wa, manu wa, wa ngai si taw nga, kai rai nga ai ndai wa kaja tsun ai, masu wa wa sa, mi nanhte jau jau ngai tsun ai de sa yang gaw, nang lahkawng ta re ai nga. Shinggyim masha mung bai kati, jaw dan timung, mi na akyang gaw bai sa, sa re ai sa. Dan jaw, masu ai ngu gaw. Dan jaw gaw, kaja ai galaw mi yang anhte e, akyu nan hpyi ra, dan jaw gaw, n jin ai sa. Ngai masha, ngai masha, ngai mara dat ya na ngu di dawdan da. Dai wa hkrum ai daw, wa lap lap pawt mayu kap ai. Anhte a atsam n rawng ai sa. Dan jaw gaw akyu hpyi ra. Dan jaw gaw anhte mungkan ga sak hkrung ai ten hta e, shaman chyeju ra ai. Nang chye hpaji, masha ni hpe garan kajan lu na matu, nang lu ai sutgan, arawng aya masha ni hpe akyu jaw na matu gaw, shaman chyeju ra. Shaman chyeju gaw gara hku tam na ta? Dai ni na kabu gara shiga hta shalawm nga ai. Na hpyen wa hpe mara dat ya u, tsawra u. Nang lu galaw ai, n lu galaw, akyu hpyi na galaw. Matsan mayan ni hpe karum u, na ntsa palawng hpyi wa hpe kata palawng du hkra raw jaw kau. Dai galaw lu wa she Karai Kasang shaman chyeju lu. Na sadi maga mi hpe maga bai bye ya. Anhte kadai wa bye hkam na ta, nang hkam na. Rai timung, akyu hpyi yang gaw Karai Kasang gaw teng sha jaw. Ndai kraw gaw Karai Kasang jaw atsam mau ba rai sa. Anhte gaw i ndai n hkrit hka ngu di bala tawng hkra chyi ai i moi, anhte jang dai chyawm gaw mana ngai nga. Manu mana n-gun rawng ga shaw grai hkrit ja gaw, dai gaw n hkrit hka ngu di, manu mana wik ma chyin ai. Wik ma na hte, o, shi manang kri kri re, shi grai kanawn wa hpe, shi dang du dang sha htawng dat pru dat ai. Rai timung, manghkang wa hpa ta, dai bala grai tawng wa, nsin grai hkrit ai. Shana namdung sa na nga, wora dinghkri wa hpe sharawt la ra. Wora dinghkri, hey, raw de law, raw de law, namdung sa na hkrit ai. Dai majaw, bala gade tawng de, ndai kraw hta e atsam ni wa. Ndai kraw kata hta marai atsam gaw Karai Kasang gaw jaw ya lu. Dai majaw, tsawra law hpunau ni, anhte dai marai atsam gaw, dai ni na kabu gara shiga zawn, Madu Yesu gaw anhte hpe shaman chyeju lu na lam hpe sharin ya, Chyum mungga daw langai hta hpa tsun na ta? Shawlu hkawhkam gaw Dawi hpe sak na matu tang hkawm ai. Tang hkawm ai shaloi, tang shi wa nhtang hte nau ba nna, Shawlu hkawhkam nhtang hte ba nna, shi sak na wa hpe n mu nna, shi wa yup yaw ma wa. Dawi mahtang hte shi makau kaw na shi hpe sat na nhtu rau sha, hkrang yang Dawi shi hpe sat kau mai sai. Wora wa yup yaw ai. Rai timung, Dawi gaw, Karai Kasang a namman tsa da hpe nye ta hte n sai n jahpaw ga. N galaw, shi a palawng ntsan sha rep la na, wora hkrang du yang she, nang na palawng e ngai nang hpe sat na nga sat na, rai timung, nang hpe ngai n sat ai. Karai Kasang a namman tsa da hpe ngai n hkra. Dai rai majaw, tinang a hpyen hpe mara dat ya marang e, Dawi gaw shaman chyeju lu ai hkring htawng ai. Anhte nanhte mung shaman chyeju lu mi yang, tinang a hpyen hpe mara dat ya ai. Nang chye hpaji re masha hpe garan kajan ya. Ya gaw anhte gaw garan kajan na mara hpa galaw ta? Kachyi mi chye wa gaw masha hpe hpaji chye madun hkawm ni nga. Pinya pya sha. Chye hkre hkre. Dai gumhpraw grau lu wa gaw masha hpe matsan dum na lam dai masha hpe dang sha mat wa. Grau na arawng aya lu yang masha hpe i lam kaja madun masha hpe karum la na malai, ana chyum pya hkawm mat wa. Anhte shaman chyeju lu nga. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni nanhte anhte grup yin hta e ru yak jang jau yawn hkyen myi pwi rau anhte hkawm sa taw na, ndai ten hta e anhte kaman lila ndai hkum shatai kau ga. Anhte shadu gaw, ndai ru yak jang jau gaw Karai Kasang anhte n kaja galaw majaw, anhte hpe dingnye jaw rai sai. No. Nang ya jang jau taw nga, anhte jang jau dingnye n re lu. Anhte Madu Yesu wudang hpang hpai ai dingnye re, n re ai. Shaman chyeju jaw na matu anhte ru yak jang jau hpe hpai taw ai. Ndai anhte a ru yak jang jau yawn hkyen myi pwi ndai hpe e, akyu jahtawn yang, dai yawn hkyen myi pwi gaw wudang rai nga, ru yak jang jau wudang rai nga. Dai grau kaba wudang hpe hpai gaw, dai wudang gaw kap taw nga ai Madu Yesu nga ai rai sa. Anhte ru yak jang jau yawn hkyen wudang hpai taw nga ten hta, anhte a makau gaw Madu Yesu kap taw rai sa. Nang dai hpe kaman lila hkum shatai kau. Dai rai majaw gaw, nang ru yak jang jau hkrum ai ten hta, akyu nang ra ayawng hpyi la gaw. Dai nang teng sha lu sai ga rai. Nang pyi ten wa hkum hpyi sa, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang chyeju dum ai law, mahkawn ni hkawn ai Karai Kasang hpe shakawn ai. Akyu hkum hpyi sai. Karai Kasang hpe shakawn, Karai Kasang ma pyaw. Nang ru yak jang jaw, nni nkri yu nga ai ten, shaman chyalu nang ra yawng hpyi ga, gade nang mung yawng lu mat ai. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte jang jaw taw ai sai. Ndai ten hta anhte ra hpyi la ga, mungdan ngwi pyaw u ga, mungdan ningbaw ni mungdan hpe tara rap ra simsa hte woi sa lu u ga, shanhte hpe shaman ya rit. Anhte galaw sa wa ai magam bungli, hpaji sharin ai, sutgan tam ai, arawng aya tam ai, yawng Karai Kasang jaw ya. Anhte kashu kasha ni, myit su myit kawp sut su nga ai mungdan ningbaw, nawku hpung ningbaw tai gaw, dai ni Jubili shaning, ru yang jam jau hkrum nga shaning hta shaman ya. Ya ni kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni hpe pawt yang, shaman na mala gaw ga, matsa dat dat di, ma ni mi matsu dat, hkum ga tsun tsun, mu chye na wa ma, no, dai gaw hkum tsun. Tau tinang kai ma kai pawt ai ma kai myit matsu gaw, hey, sara daw tai na wa, hey, sara gun tai na wa, hey, sahte tai na wa, atsawm re law, kajep katu na law, shaman ya dik dik di, anhte kanu kawa ni, pawt timung shaman u, kabu ten hta sha shaman ai, nang pawt nga yang mung, nang pawt ai hpe shaman chyeju shatai kau, hey, nye kashu e, nye kasha e, pawt taw nga e, tinang pawt timung, sut su n ga, nga mai n ga, mayat maya n ga, Karai Kasang a shaman chyeju pawt ai ten mung shaman ga, kaja wa ni mi tai wa, masha kaba tai wa, sut su nga mai, masha akyu jaw wa, na kasha ni n tai kadai tai na, na kasha ni tai na e shaman ga sha tsun u. Kaji boi ni dai ni Jubili shaning hta e, kashu kasha ni shaman ya, kanu kawa ni, kashu kawa e shaman ya. Dai ni Jubili shaning hta e, lap lai chyeju ni, shagrit shaning me hte e, dai Jubili chyinghka hku shang wa shagu gaw, na myit masin hpe san seng nna, dai ni Karai Kasang jaw ya malu kabu gara shiga hta madun ai ni, na hpyen hpe mara dat ya u, na a lu su ai nga mai lam hpe masha hpe karum u. Nang jaw ya lu wa hpe sha nang jaw di, nang hpe sha shakawn ai hpe nang jaw ya, shaman chyeju gaw n lu sai. Nang hpe bai ginhtam n jaw lu wa hpe jaw, Karai Kasang nang hpe shi a malai jaw ya na re. Dai ni Jubili chyeju, Karai Kasang gaw anhte yawng hpe jaw ya u ga law.